Быйыл Саха СССР үтүөлээх артыыһа, норуот үҥкүүтүн туруорааччы, саха фольклорун билээччи, саха доҕуһуоллуур тэриллэрин сөргүтээччи, прозаик, худуоһунньук Яким Дмитриевич Избеков Уустаах Избеков төрөөбүтэ 115 сылын туолбута. Яким Дмитриевич 1909 сыллаахха олунньу үс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мөҥүрүөн нэһилиэгэр Элбэх оҕолоох дьадаҥы ыалга төрөөбүтэ. 1922 сыллаахха оскуолаҕа киирбитэ, ол эрээри үп-харчы суоҕуттан үөрэммэтэҕэ. 1929 сыллаахха Дьокуускайга фабрично-заводской училищеҕа тимир ууһун идэтигэр үөрэнэ киирбитэ. Ити сылларга драм-куруһуокка сылдьан кыра испиктээктэргэ оонньоон сыанаҕа тахсар буолбута. 1930 сыллаахха дьоҕурдаах уолу бэлиэтии көрөн, 21 саастааҕар Дьокуускайга театр артыыһынан үлэҕэ ылбыттара. Театр салалтата эдэр кэскиллээх уолу 1932 сыллаахха дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа Луначарскай аатынан театральнай искусство судаарыстыбаннай институтун иһинэн национальнай студияҕа үөрэххэ ыытар. Оччотооҕуга үөрэнэргэ, олорорго төһө да кытаанаҕын иһин эдэр киһи дьулуурдаах, үөрэнэргэ баҕалаах буолан, үрдүк үөрэхтээх драма-артыыс идэтин баһылаан, 1936 сыллаахха театрыгар иккистээн үлэлии киирбитэ. 1940 сыллаахха финскэй сэриигэ бэйэтэ баҕа өттүнэн тылланан, ийэ сирин көмүскээбитэ. Онтон тупсуу буолан Сахатын сиригэр төннөн кэлэн театрыгар үлэлээбитинэн барбыта. Ити курдук 1936 сылтан 70 сылга диэри Яким Дмитриевич Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Государственнай музыкальнай драматическай театрга ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Саха театрыгар барыта сүүсчэкэ оруолу оонньоон, үгүс кэрэхсэбиллээх хатыламмат, көрөөччүлэр өйдөрүгэр өр сылларга умнуллубат уобарастары айан хаалларбыта. Яким Дмитриевич сүүстэн тахха кыра даҕаны, улахан да уобарастары айда. Онтон биһи аҕыйах уобараһы санаан өйдөөн ааһыаххайын. Платон Алексеевич Ойуунускай суруйбут Туйаарыма Куо диэн драмата театрга туруутугар киниэхэ Түөмэн Моҕол диэн Туйаарыма Куо аҕата оҕонньор уобараһын итэҕэйбиттэрэ. Кини бу уобараһы бэрт сыралаахтык чочуйан, күүһүн-уоҕун, өйүн-санаатын барытын ууран, сүрдээх үчүгэй, киэҥ-куоҥ туттуулаах, хамсаныылаах, сүрдээх өйдөөх, сэмэй көрүүлээх-истиилээх, кылыһах көмүрүө куоластаах, ытык-мааны кырдьаҕаһы айбытын көрөөччүлэрэ үөрэ көрсүспүттэрэ. Суорун Омоллоон күкүр ууһугар түптүр харатын, Түптүр хара, ааттыын түптүр хара, түҥнэри майгыннаах сигилилээх, киһини-сүөһүнү барытын абааһы көрөр, кыратык кыбар, хобу-сиби таһан, тугу булбутун барытын манньыакка уларытан, икки атахтаах туһамматын диэн хара санаатыгар сиргэ эрэ көмө санаалаах түптүр хараны киһи өйүттэн санаатыттан арахсыбат гына айан турардаах. Мольер кэччэгэйигэр кэччэгэйтэн кэччэгэйи, туора сигилилээҕи, корпогону, Тимофей Сметанин суруйбут Лоокуут уонна Ньургуһун диэн пьесатыгар Лоокуут аҕатын Нараҕан оҕонньору хайтах курдук үчүгэйдик айбытай, хайтах курдук билиҥҥэ диэри кинини көрбүт көрөөччүлэр саныылларый. Кини Сыгый Кырнаастыыр диэн саха былыргы олоҕуттан суруйбут трагедиялаах. Бу Сыгый Кырнаастыыр бэрт үчүгэйдик саха театрыгар турбута. Дьон бэккэ диэн биһирээн, таптаан көрбүттэрэ. Дьөссө бу Сыгый Кырнаастыырыгар биһи композитордарбыт Марк Николаевич Жирков, Генрих Литинскэй опера оҥорон суруйбуттара. Хомойуох иһин ол опера күн бүгүнүгэр диэри биһиги сахабыт сыанатыгар көстө илик. Бу Яким Димович дөссө Иирбит Ньукуус диэн пьесэлээх. Бу пьесаны Тобулаахап Слепцовтыын кыттыһан суруйбуттара. Бу пьесэ бэрт элбэхтик театрга туран республиканы биир гына гастроллаан сылдьыбыта. Кини дөссө оҕолорго анаан пьесэ суруйар, кэпсээн суруйар, оҕолорго анаан бэлэхтээбит пьесэтинэн буолар Оотуй уонна Тоотуй. Боотуй-тоотуй театр репертуары икки төгүл киирэн бэрт үчүгэйдик ситиһиилээхтик туран республика бэрт элбэх оруйуоттарын барытын кэрийэн көрдөрдө. Онно кыра оҕолор даҕаны, улахан даҕаны дьоннор махталларын бэрт үгүстүк ылла. Яким Дмитриевич өссө ырыа мелодиятын айарга холонон көрбүттээх ити букатын эдэр сааһыттан этэ. Кини айбыт мелодията таба уонна чараҥ диэни ордук биһирээн дьон-сэргэ ыллыыр. Ити таба уонна чараҥ диэн мелодиятыгар кини үҥкүөйэн турардаах, ону биһиэ эдэр эрдэхпитинэ 1937 сыллаахха Саха театрыгар бэрт элбэхтик концерга үҥкүүлээн турардаахпыт. Ону мин маннык мындыр артыыһы, суруйааччыны, художнигы кытта уһун сылларга бииргэ үлэлээбиппинэн киэн туттабын. 1945 сыллаахха Яким Дмитриевич Сыгый Кырынаастыыр айымньыны суруйар. Оччолорго Мар Жиркова айымньыны опера гынарга турунар. Либреттотын Яким Избеков Илья Чаҕылҕанныын куолаан суруйаллар. Онон саха музыкальнай культуратын историятыгар Сыгый Кырынаастыыр Ньургун Боотур кэнниттэн иккис опера буолар. 1947 сыллаахха муус устар сүүрбэһиттэ күнүгэр Сыгый Кырнаастыыр опера кылгас быһа тардыытын толорбуттара. Онтон 75 сыл буолан баран, 2022 сыллаахха аан бастакы саха идэтийбит композитора Марк Николаевич Жирков төрөөбүтэ 130 сылыгар Бүлүүлэр Сыгый Кырнаастыыр операны толору туруоран бар дьону сөхтөрбүттэрэ, Яким Избеков, Марк Жирков уонна Генрих Литинскэй дьоһун ааттарын өрө тутан ааттаппыттара. Оттон Сыгый Кырнаастыыр испиктээк быһыытынан аан бастаан 1962 сыллаахха сыанаҕа турбута. Оччолорго тойуга үҥкүүтэ элбэҕэ, буойуҥҥа уһуйуллуу үҥкүү ити кэмҥэ айыллыбыта. 1976 сыллаахха бу испиктээги Ньурба көс театра эмиэ туруорбута. Онно Сыгый Кырнаастыыры оонньообут Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Зоя Попова ахтарынан Уустаах Избеков оҥорбут күпсүүрдэрин бу испиктээккэ туттубуттар эбит. 2011 сыллаахха Платон Ойуунскай аатынан Саха академическай драматическай театра Сыгый Кырнаастыыр испиктээги туруоран, эдэр да, саастаах да көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылан турар. Платон Ойуунскай аатынан Саха театрын уос номоҕо буолбут артыыһа Устав Избеков «Сыгый Кырнаастыыр» диэн айымньытын Кини бэлиэ сааһыгар бу Саха театра хайаан даҕаны бу ытык артыыспыт үтүө аатыгар сүгүрүйэн кини айымньытын туруоруохтаахпыт диэн театр уус-уран халамтатын сүбэтигэр инник быһаарыныы ылынан бу кини Сыгый Кырынаастыыр диэн айымньытын миэхэ туруор диэн эппиттэрэ. Ону бу айымньыны ааҕаан, ылсан үлэлээн барбытым. Ол үлэлиэхпит иннинэ миэхэ театр аҕа саастаах артыыстара кэпсээбиттэрэ. Дмитрий Федорович Ходулов бу айымньыны туруорбута. Ол саҕана саха инструменнара, тыаһа-ууһа, төрүт дорҕооно умнуллубут кэриэтэ кэмигэр бу Дмитрий Федорович Ходулов Уустаах Избековтиин саха инструменнарын тыаһын-ууһун дорҕооннорун тыаһатар инструменнары мунньан баран, бу спектакльгэ кинилэр аан бастаан онно дьэ Саха театрын сыанатыгар тыаһаппыттара, уһаппыттара дьэ сүрдээх сэргэхтик уонна сонуннук иһиллибитэ диэн кэпсээбиттэрэ. Ол кэпсээбиттэриттэн өйбөр хаалаабыт. Онтон бу айымньыны ааҕан баран эмиэ бу айымньы дириҥ ис хоһоонноох, уу сахалыы поэма курдук суруллубут айымньы буолан оттон миигин толкуйга түһэрбитэ. Онно хайдах туруорабын диэн дьэ үлэлээн барбытым. Онно бу Генрих Литинскай Маржурковтаах үлэлээбит маннык папкаларын манна музейга көрбүтүм. Онно арыйан көрбүтүм көрбүппэр Дьэ ол сурук-бичик быыһыгар дьэ ааҕан бараммын фантасмагория диэн улгомбо букванан суруллубут тылаахпытым. Уонна дьэ ээ киһи дьэ төһө баар фантазиялыан сөп эбит. Бу автордар бэйэлэрэ фантасмагория диэбит буоллахтарына диэммин дьэ онтон хайдах эрэ үөрэ санаабытым. Онтон иһин биир бу Дмитрий Ходулов бу тыыннаах дорҕоон режиссер быһыытынан тыыннаах дорҕоон тыаһын-ууһун киллэрбит буоллаҕына биһиги эмиэ саха инструменнарын эмиэ тыаһатыахтаахпыт, төрүт дорҕоон эмиэ бу айымньыга баар буолуохтаах диэммин эмиэ Саха театрын артыыстарын кытта эмиэ күпсүү оҥотторбуппут, испиктээкилгэ уонна ону киллэрбиппит. Бу испиктээкили үлэлиэх иннинэ өссө Мандайга, Итимээх Хаҥаласка Уустаах Избекэп дойдутугар бара сылдьыбыппыт. Василий Винокуровы кытта, кини үөрэнээччитин кытта. Онно Василий Винокуров кини туһунан элбэх кэпсээннэрин истибитим, видеолары көрбүтүм. Ол дойдутугар буоллаа били табык табык иһин бэйэтэ оҥорбутун, тыытын, дьиэтин, уонна ол сирин-уотун барытын көрбүтүм. Онно хайда эрэ күүспэр күүс эбиллибит курдук буолбута. Онно бу хаҥа үлэлээн эрэр режиссер бу маннык улахан айымньыны ылсарыгар ити эмиэ тирэх буолбута, онно дойдутугар сылдьыбытым. Уонна бу Уустаах Избеков айымньытын туруорбутугар биһиги оттон аныгы кэмҥэ олорор дьон быһыытынан буоллаҕына оттон холобур туохтук туруорбуппут били Дуодаан хара дьоно уонна буоллаҕына ити оҕуруо бытык дьоно диэн дии икки уонна оннук Өлүөнэ эбэ устунан муоста ол муостанан дьэ бу Дуодаан хара дьонноро кэлэннэр оҕуруо бытык кыыһын сыгый кырынаастыыры атыы-эргиэн курдук көрөннөр дьэ мэнэйдэһэн баралларын дьэ уруу буоларын көрдөрөн баран онтугата кыргыһыыга кубулуйара холобур бу билиҥҥи олоххо чугаһатан көрдөрбүппүт сэргэхтик көстүбүтэ көрөөччү ылыммыта Уустаах Избеков манна бу ууһа халыы тыла-өһө тойук эмиэ киллэрбиппит ол тойукка ырыа ырыа курдук эмиэ ылланар сыаналар бааллар этэ онно эмиэ холобур Кини поэт курдук суруйбута эмиэ сүрдээх үлэлииргэ биһиэхэ көмөлөһөр курдук этэ анаабытыгар. Уонна Уустаах Избеков туһунан өссө Георгий Ульянович Нестер диэн мииннэнгэ үлэлээбит учууталым режиссер эмиэ кэпсиир этэ. Саһыл уонна виноград диэн айымньы туруорбутугар онно Уустаах Избеков артыыс быһыытынан оонньуурун сөхпүтүн эмиэ кэпсээбитэ. Ити Анна Ивановна Кузьминалааҕы кытта оонньообутугар онно маннык ас тэлгэтэн бараннар олордохторуна Уустаах Избеков текстин этэ олороорон аһыырын аһыы олорор аһыы олорор онно киниэхэ ол главное ол кэпсэтиитэ буолбатах киниэхэ ол аһыыра тото охсон баран бара охсороро оннук оонньоон көрдөрбүтэ миэхэ үрдээх ол комедиябын наһаа күүһүрдүбүтэ диэн мистер Уустаах Избеков туһунан дьэ махтайан сөҕөн махтайан сүгүрүйэн туран кэпсиир этэ ол аһаастаах аҕаһастаах режиссер. Александр Чаков өбүгэлэрбит музыкаларын төрүт дорҕооннор кинигэтигэр Яким Дмитриевич туһунан ахтыыта баар. Ол онно Уустаах Избеков саха бастакы идэтийбит композитора Мар Николаевич Жирковтуун адьас чугас доҕордууларын туһунан кэпсээбит уонна Марк Николаевич киниттэн табык арааһын, күпсүүрдэри, дьаҕалары ыйыталаһан суруйбутун худуоһунньук Михаил Михайлович Носовка уруһуйдаппытын туһунан салгыы сэһэргээбитэ ахтыллар. Онон ытык киһибит Саха сиригэр өбүгэбит төрүт доҕуһуоллуур тэриллэрэ сөргүтүллэригэр кыым сахпыт сүдү өҥөлөөҕүн умнуо суохтаах. Яким Дмитриевич Избеков уустаах бу биһиги Сахабыт сиригэр биллэр талааннаах, сүгүрүйэр киһибит музыкальнай инструменнара биһиги түмэлбитигэр хараллан сыталлар. 1989 сыллаахха бу Яким Избеков бэйэтэ биһиги түмэлбитигэр аҕалан харайтара, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдүннэр, биллиннэр диэн туттарбыт инструменнарын көрөҕүт. Ол курдук бу дьөллөркөй күпсүүр баар уонна дьаҕа. Уонна бу көрөргүт курдук кини быһыытын-таһаатын, сэбэрэтин Александров Федор 1990 сыллаахха оҥорон туттарбыта. Уонна көрөргүт курдук бу таҥаһын, сабын кыыһа Альбина эмиэ бу биһиэхэ дьон-сэргэ көрдүн диэн бу аҕатыгар үчүгэй өйдөбүлү хааллараары бу туттаран хаалларда. Биһиги түмэлбит Сахабыт сирин талба талааннаах ытыктыыр дьоммут аатын үйэтитэммит, бу маннык кинилэргэ аналлаах үлэлэри уонна үйэтитии, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыы үлэлэрин оҥоробут даҕаны уонна инникитин даҕаны оҥоруохпут диэн эрэннэрэбит. Үтүө киһи ымыылаах санаата кини айар үлэтин кытта алтыспыт дьоҥҥо ураты иэйиини саҕар, айар дьоҕурдарын уһугуннарар. Ол курдук кэрэни сэҥээрээччилэргэ биллэр алтанньыт идэлээх, олус дьоҕурдаах Ольга Золотарева Ураанайы кытта билсиһиэҕиҥ. Кини норуодунай суруйааччы Николай Якутскай сиэн балта буолар. 2021 сыллаахха мин ойуулуур дьүһүннүүр училищены бүтэрэрбэр дипломнай үлэбин үлэбэр бу иирэр дьаҕаны оҥорор турардаахпын. Ол була тоҕо оҥорбуккун диир буоллаххытына, мин Устаах Избеков үлэлэрин элбэхтик көрөммүн иэйиини ылан туран, уонна. Мин төрөппүт дьонум Золотарев Леонид Алексеевич уонна Золотарев Вера Ивановна иккиэн музыканнар этэ. Уонна мин оҕо эрдэхпинэ кинилэр куруук норуот инструменнарыгар оркестрга Үөһээ Бүлүүгэ оонньообуттара уонна онно билсэн, таптаһан, холбоһон миигин төрөппүттэрэ. Ол иһин бу мин төрөөбүт инструменым кэриэтэ буолар. Уонна ити туох фольклор музейыгар элбэхтик сылдьан Устав Избеков үлэлэрин көрөн, мин ону көрөн астынан, дуоһуйан, иэйии ылынан иһин үчүгэйдик оттон санаабар үчүгэйдик оҥорон таһаарбытым. Уонна туох холобура урут мастан оҥоһуллар буоллаҕына, мин буоллаҕына алтанынан ким даҕаны оҥорон көрө илик уонна бэйэм идэм буоллаҕына художник по металлу буоларын быһыытынан бу маннык холобура туох элеменнары киллэрэн биэрбитим. Араас оһуор, кыыл-сүөл түгэҕэ буоллаҕына харысхал буолар. Тутааҕа буолла мастан оҥоһуллубута, корпуһа буоллаҕына дьэс алтан уонна бу латунь подвескалар аар, күн уонна буоллаҕына балыктар бааллар аллараа өттүгэр. Бу үс дойдуну көрдөрөр туохтаах ис хоһооно үс дойдуну көрдөрөр. Уонна буоллаҕына былыргылар этэллэринэн дьаҕаны мээнэ тыатыллыбат эбит, кини буоллаҕына ардаҕы ыҥырар алгыска ойуун туттар тэрил эбит уонна сэриигэ бараары туран илбис иҥэринэр сиэр-туом оҥоһуллар туга тэрилэ буолар. Онтон билигин киэҥник музыкальнай инструмент быһыытынан туттуллар. Уонна Аасыкка хомусчут Василена Шарина концерыгар кини хомустуурун быыһыгар аҥаар илиитигэр дьаҕаны тутан туран оонньообута ураты үчүгэйдик көстөр этэ. Күстээх баҕайы көстүү буолбута. Ол иһин мин холобура бу үлэни туох диэн туттуллуон иһэр алтан дьаҕаны тыыһалыллаҕына холобура ардаҕын ырар тыастара маннык диэбит буолуо. Онтон илбит иҥэринэр Уонна уустаах илбиэ көбүтэринэн дьаҕа буоллаҕына икки көрүҥнээх буолар эбит. Бу иирэр дьаҕа, бу маннык туохха сылдьар. Бу маннык быһыылаах оҥоһуллар. Уонна буоллаҕына мас маска иилэн туохтары эмиэ оҥороллор эбит. Бу тыастаах устаах алтан тимир туохтары салбырҕастары иилэн онно туһунан Туйахтары ат туйаҕын, таба туйаҕын иилэн, сиэлин кыбытан маннык оҥороллор эбит. Ол балаана мин Михаил Мостов уруһуйунан уонна Хатылаевтар кинигэлэриттэн булан, эмиэ иэйиини ылан маннык көрүҥнээх гына оҥорон таһаарбытым. Бу эмиэ холобура музыкальнай инструмент да быһыытынан туттуллуон сөп уонна идэлээх дьон эмиэ туттар тэриллэрэ буолар. Илбийэр кэмин аллар. Яким Избеков айылҕаттан уруһуйдуур дьоҕурдааҕа, Саха Республикатын ойуулуур-дьүһүннүүр национальнай түмэлигэр сүүрбэччэ үлэтэ хараллан сытарын таһынан, өссө Арассыыйа түмэллэрин судаарыстыбаннай каталогар 19 үлэтин киллэрбиттэрин интэриэстээх дьон киирэн көрүөххүтүн сөп. Кини ордук ааспыт үйэ 40 сылларыгар үгүс үлэтин уруһуйдаабыт. Онтон биэнсийэ тахсан баран 70 уонна 80 сылларга эмиэ киистэтин илиитигэр ылбыт эбит. Манна эһиги көрөҕүт холкуостаахтар байылыат уйгулаах олохторун, быйаҥнаах алаастары, ынах сүөһү үгүс, үрүҥ илгэ дэлэй кэмнэрин. Саха киһитигэр төрөөбүт алааһын хас биирдии иинэҕэ сиирэтэ, чуумпу уута, алааһын саҕатыгар үүммүт хатыҥ чараҥа сүрэҕэр мэлдьи чугас. Бу былыргы мен төрөөбүт сайылыгым. Онтон бу эрисүйдээмэри дьиэдьибытым бу сайылык билин умайан өт уота сиэн суох буолан турар. Ол да буоллар бэйэбэр илдьэ хаалбыппын улаханнык туохтуубун, махтанабын. Сайылыкпын куруук көрөр диэмин ити былыр ийэм эдэрдэҕинэ алаадьы оҥоро олорор, ону ону кытта эрисүйдээбитим. Бу бу хартыына муһайга баран турар, алаадьы сии турар кыыстаах кыра, уонна бу атын дьиэтэ арыычы муннаа быдан тупсан бу бу оригинала туга эскиһэ хаалан турар холобур. Бастакы туга буолла. Бастакы бастакы үлэтэ хаалан турар. Ол да буолар үчүгэйдик оҥоһуллубут буолан бу илдьэ илдьэ олоробун паамат оҥостор. Дьэ тиийдик. Бу олох олордоххо барыта бары барыта кэнникинэн тупсан иһэр эбит. Ону биһи тэбби аанньах табыкка быраҕаттаан иһэрибит, онно манна хаалларан биэрэрибит, онтубут сүрдээх куһаҕан эбит кэнники өйдөөтөххө. Вот. Бу дигиддьэр бэт эбит, тыыннаахха киһи көрө сылдьар эбит, син биир дьиэтин-уотун курдук урукку олоҕун олоххун умнубаккын, урукку урукку олох үчүгэйдээх үөкүлээх ол барытын манан сибээстэ барытын өйдүү сылдьаҕын. Төһө да кырыйдагын, төһө да түһээри түһээри гыннаргын. Яким Дмитриевич Избеков Манчаары туһунан интэриэһиргиирэ уонна суруйар этэ. 1999 сыллаахха ахсынньы 22 күнүгэр Майаҕа Манчаары Баһылайга аналлаах научнай-практическай конференцияҕа кини маннык эппит эбит: «Мин кыра эрдэхпинэ Манчаары туһунан элбэх кэпсээннэри, тойуктары истэрим, хаан аймахтарын да билэрим. Самсон Яковлев диэн быраатын 62 саастааҕар уруһуйдаабытым баар. Кырдьаҕастар кинини сирэйинэн Манчаарыга олус маарыннатар этилэр диэбит эбит. Дьэ кини уруһуйдаабыт уруһуйдарыттан быйыл Кыым хаһыакка Нина Колосова 2005 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Эркээйи хаһыатыгар суруйбут ахтыытын сэргии аахтым. Онно кини Саха АССР үтүөлээх артыыһа Яким Избеков 1993 сыллаахха 1945 сыллаах уруһуйдаабыт Самсон Семенович Яковлев мэтириэтин бэлэхтээбитин таһаарбыт этилэр. Ытык киһи кыыһа Альбина Якимовна аҕатын рукопистарын, сорох уруһуйдарын, малларын харыстаан уура сылдьар. Ол онно уустаах Манчаарыны уруһуйдаабыт үс уруһуйа баар. Манна даҕатан эттэххэ, Саха театрын худуоһунньуктара Күлүмнүүр драматынан Манчаары испэктээккэ Уустаах Избеков уруһуйдаабыт Манчаарытын тас көрүҥүн толору тутуспуттарын киэн тутта ахтыахха сөп. Яким Дмитриевич Избеков Уустаах Избековы сомоҕо дьоҕур иҥмит киһитэ диэн сөҕө, сүгүрүйэ аттыахха сөп. Ол курдук кини Сыгый Кырынаастыыр, Оотуй уонна Тоотуй диэн драмалары суруйбутун таһынан Баайка, Олох салҕанар диэн сэһэннэри сурукка түһэрэн хаалларбыта. Билигин даҕаны ситэ бэчээттэммэккэ тахсыбатах айымньыларын кыыһа, биллэр суруналыыс, детектив жанрыгар суруйар бастакы дьахтар суруйааччы Альбина Якимовна кичэллээхтик харайа сытар. Кэлин 1993 сыллаахха «Иччилээх итэҕэл сэргэлэрэ» кинигэтин историческай наука кандидата Федор Зыков бэчээккэ бэлэмнээбитэ, киирии тылын суруйбута уонна ойууларын оҥорбута. Өссө биир интэриэһинэй түгэн баар. 1987 сыллаахха Петр Романов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр училище маҥнайгы курсун устудьуона уолчаан Уустаах Избековка практикатын барар. Кырдьаҕас киһи уруһуйдьут уол өбүгэ үйэлээх үгэһигэр төһө чугас буолуон сөбүн тургутаары, бэйэтэ эрдэ оҥорбут сэргэлэрин, аал луук маһын, ойуун кэрэх маһын сиһилии кэпсээн биэрэн эскизтэри уруһуйдатар. Оччолорго бу саастаах киһи кыраҕы хараҕа, таайыгас сүрэҕэ уолчаан кэнэҕэһин сэргэлэргэ эрэ буолбакка, сахатын норуотун атын сүдү да тутууларын сөргүтүөн, идэтийиэн, тарҕатыан уонна кини суолун салгыы солуон, кэҥэтиэн сэрэйдэҕэ. Ол иһин кэс тыл курдук тугу билэрин арыллан кэпсээтэҕэ диэн түөргүлүөххэ эрэ сөп. Аскы практикаҕа учууталым ким Азалия Львовна Соргоева миигин маннык аадырыска бараҕын, маннык киэхэ бараҕын уонна маннык хадаанньалары бэйэтэ биэриэҕэ, ол биэрбит хадаанньаларынан дьэ үлэлээн аҕалыгын диэбит. Мин ону туох хадаанньа ыларбын да билбэппин, ханна барарбын да билбэппин, аадырыспын дьэ көрдөөн, көрдөөн, баҕа көрдөөн буламмын дьэ тиийэммин звоноктаабыппар Уһун баҕайы баттахтаах, уһун боҥуохтаах оҕонньор ааны арыйда уонна спокойно киллэрэн дьэ миэхэ кэпсээтэ. Бастаан уйдатан көрбүтэ кыратык, дьэ баран мааммын дьэ кыһаллан кичэйэн аҕай да эргэ уруһуйдаан аҕалбытым. Ол уруһуйдаан аҕалбыппар да сөбүлээбитэ аҕай. Олох кэппиит уутун курдук туора маннык оччолорго маннык кружка айан сыһаран наклейкалар бааллар. Оннук курдук уруйдаабыккын игин диэн үчүгэй баата хайхаабыта киһиргэттэ быһыылаах араата. Уонна дьэ оллум даҕаны мин хадаанньа олорбун ыламмын дьэ уже уруйдаабытынан барбыт. Онно уже иккистээн кэлиибэр да үһүстээн кэлиибэр да кини уже хааска бөҕөлөрдөөх онно хааска тан дьэ кэпсии-кэпсии ман эргэлэ манна буолуохтаахтар, манна буолуохтаахтар диэбитэ уонна чуолга анаан көрүү 1909 сыллаах төрүөх киһи буоллаҕына, кини оччолорго кэпсииригэр буоллаҕына, мин тоҕустаах этим диэбитэ. Чэ, тоҕустаах уоннаах буолуо, уонча саастаах оҕо этим. Ол кэлиэ сырыттахпына эһээм миигин кэлиэ сылдьан маннык кэргэни көрдөрбүтэ, маннык кэргэни көрдөрбүтэ диэн кэпсээбитэ. Ол аата өссө хас сыллаах эргэлэр эбитэ буолуой, бу эмэҕирэн ууллан тостон сыталлар сүүсчэкэ сыла ааспыт сэргэлэр уулла сыталларын көрдөрбүт буоллаҕына түҥ былыргы эһэргэлэри көрдөрдөҕө дии. Уонна кэпсээбит. Бу эһэргэ аата маннык диэн кэпсээбит, бу эһэргэ аата маннык диэн кэпсээбит. Ол онно кэпсииригэр мин буоллаҕына өйдөөн хаалбытым диэн бэйэтэ хаацкаҕа түһэрэ буолаар аата. Хаацка баар этэ, онно суулла сытар эргини көрдөрбүтэ. Бу эһээм көрдөрбүт сэргэтэ диэбитэ уонна өссө ханна эрэ тиит маска өйөнөн турар дуу, бэс маска өйөнөн турар дуу эргини көрдөрбүтэ. Ол оннук хаацка баарын өйдүүбүн черно-белай. Урут бэйэбит таһаар хаацкаларбыт дьэ ол оннук курдук хаацканы көрдөрбүтэ. Уонна дьэ эргэлэр ааттарын дьэ Хадаанньа биэрдэҕин аайы маннык эргэ, маннык эргэ, бу эргэ маннык дии кэпсии-кэпсии биэхэ уруйдаппытын өйдүүбүн. Ол онно кэпсииригэр өйдөөн хаалбыт сэргэлэрим диэн бу тиэргэн эргэтэ диэн кэпсээбитэ. Тиэргэн эргэтэ буоллаҕына үрдүгэр ойуулардаах буолаах этэ. Онтон кыргыз сэргэтэ диэн көрдөрбүтэ. Маннык буолар диэн оннук уруйдаабытым. Кыргыз сэргэтэ уруйдаабыппын точно өйдүүбүн холобура. Кини сэргэтэ диэн уруйдаабыппын өйдүүбүн. Тойон сэргэтэ, тойон сэргэтэ хотойдоох этэ. Ол хотойдооҕу уруйдаабыппын өйдүүбүн. Уонна ханнык сэргэлэр уруйдаппыта ат сэргэтэ диэн. Биир төбөлөөх буоллаҕына манна дьэ кыраһыабай ата халан баайаллар. Киэргэллээх аты ыһыах кэмигэр дьэ бу ат сэргэтэ диэн бу аттарын уосайынан биһи хахалар аты ытыктыырбыт, убаастыырбыт бэрт буолан биһиги бу ат сэргэтэ диэммит хайаан даҕаны ат сэргэтин маннык оҥоробут диэн көрдөрбүтэ. Аны ат сэргэтэ уонна атыы сылгы сэргэтэ диэн арааран уруйдаппыта. Онно бит туох атыннаахтара буолуо дии санаабытым. Онтуйум буллаана атыы сылгы эһэргэтин эмиэ сөбөтүк быһаарбыта. Онно атыы сылгы эһэргэтэ үрдүгэр үс төбөлөөх эбэтэр түөрт төбөлөөх гына оҥороллор диэбитэ. Бу эһэргэни туруораллара була алхыыллар. Ол алхыыллара буоллаҕына туох диэн бу атыы үөрүн үс төгүл өлбөөтүн, түөрт төгүл өлбөөтүн диэн алхааннар кинилэр дьэ маннык үс төбөлөөх, түөрт төбөлөөх гына оҥороннор дьэ бу атыы сылгы үөскээһини урут баайын барыта на сылгы үөрүнэн тэҥнэнэр эбит буоллаҕына холобура онно ытыктааннар кинилэр холобура маннык сэргэни туруораллар эбит. Баҕа уруйдаппытын билиҥҥээҥи дьэрийдиибин холобура онно оҕус сэргэтигэр буоллаҕына холобура маннык икки остуолба кытам эһэргэлээх курдук гына оҥорбутум онно араата Кылгын эмиэ баайаллар буоллаа дии, ол аата. Уонна маннык икки туорайдаах гына. Биир хаамай маннык өйдөнөн хаалбытым буоллаҕына ойуу маһын, ол аата кэрэх маһы уруйдаатаҕым дии. Кэрэх маһын уруйдуурбар уһун сирдиэҕэ тоҕус көтөрү оҥотторбута. Хаамаллара куоҕас баарын өйдөөн хаалбыппын уонна чөкчөҥө хаалбыт бастакы хаама кыратыгар. Уонна андыны эмиэ өйдөөн хаалбыппын. Тоҕо эрэ анды эмиэ ойуун көтөрүгэр киирэр буоллаҕына, дьэ уонна ханнык көтөрдөр баалларын эмиэ өйдөөбөппүн. Короче, тоҕус туох баарын көтөрү оҥотторбутун өйдүүбүн уонна кэннигэр дьэ туох оҥорбута маннык кэрэх мас Онно оҕус төбөтүн ыйааммыкка уруһуйдаабытым. Олох харахпар баар билигин хайдах уруһуйдаабытым. Уонна кэрэх мас маннык буолуохтаах диэн уруһуйдаппытын өйдүүбүн. Оннук кэрэх маһы бу уруһуйдаабыппын эмиэ үөрбүт аҕай. Дьэ бу кырдьык оҕус төбөтүн били наһаа кичэйэн уруһуйдаабыппын быһыылаах. Онно буоллаҕына били гардематын уруһуйдаатаҕым. Онно эмиэ үөрбүт аҕай. Уонна Аал лук мас диэни дьэ оччолорго миһи билигин холобура аар баҕах диэн эрэ туруорубут оннук аар баҕах ону үрдүө дьэ халаалаах гына оҥоробут уонна кыргыга дьэ кымыс иһитин курдук дьигинэ итини эмиэ арыычча атыннык ылыннахха эбитэ буолуо дуу бэтим мин оччолорго ити киниттэн үөрэнэрбэ буоллаҕына кини миэхэ именно ону бу аҕыс салаалаах Аал Лук мас диэн уруйдаппыта. Онно дьэ аллараа өттүгэр кырыылардаах, эбирдэхтэрдээх гына оҥорбутум. Эбирдэҕэр өссө кыратык мөккүспүтүм санаабар, тоҕо маннык маһынан кыһабыный диэн. Эбирдэх халыбыры туруохтааҕын диэммин, ол гынан баран иһин биир Онтуйбун бээ билигин даҕаны туһана сылдьабын. Ол үөрэҕим билигин холобура миэхэ туһалаата холобура. Нам киинигэр онно майгыннатан оҥорбутум. Нам Ааллык маһыгар, төбөтүгэр ровно ол кини үөрэппитинэн оҥорбутум. Уонна бу эбиттэхтэрин анньыллыбытын эмиэ кини үөрэппитинэн оҥорбутум. Ол уруйдаабыппар мин өсө оценка ылбытым. Онно үөрбүтүм аҕай. Ол иһин ол оҕонньор хайда эрэ миэхэ хайда эрэ чугас баайта хаалан хаалбыта. Ол иһин уонна ол эскизтэрбин кини илдьэ хааллаҕа дии. Илдьэ хаалбыт фотогар миэхэ үчүгэй тугум төлөбүрүм ол үчүгэй оценка кэллэҕэ дии. Ана Азалия Львовна эмиэ үөрбүтэ аҕай онно учууталым. Бэйэтэ оннук хайда эрэ үчүгэй баайта үөрэтэ учуутал этэ. Ол иһин манна хайда оннук тонкой баа буочардаах, тонкой буочары наһаа бүлүү бэйэтэ графигын булан акварельнай уруһуйдаатахха иҥин үчүгэй уруһуйдаатахпытын үөрэр аҕай этэ. Ол иһин хайда эрэ ол момент хайда манна хаалан хаалбыт. Онтуйум була билик бу билиҥҥээҥҥи холобура үлэбэр билиҥҥи олохпор дьэ туһалыы аҕай дьэ. Оттон дьэ бу кэнники бу ыһыахтарга үлэлии дьоммун бу уонча сыллааҕыта Америкаҕа бараа диэбитим. Нью-Йоркка бараммын онно дьэ бу саха культуратын туос ураһаны үөрэтэ көрө бара сылдьаммын онно тиийэммин бу ким Устах Избеков ойууларын көрөн бараммын соһуйбутум аҕай. Хайа бу мин уруйдаспыт эскизтэрим сылдьаллар, бу мин оҥорбут туохтарым сылдьаллар диэммин соһуйбутум аҕай. Уонна ыйыталаһан буолбут. Онно ыйыталаһа буолбула миэхэ уже хаацка көрдөрбүттэрэ. Бу уһана турар хаацкатын көрдөрбүттэрэ, бу туох туох буолан турарын. Бу кэтэх маһым холобура уже баар буолан турарын көрдөрбүттэрэ. Онно даже ити бу биири кыратык көтүтэн ааста. Холобура кини онно кэпсииригэр эппитэ. Бу муостаах туйахтаах аалык маска хаһан даҕаны туох буолбат дии, символ буолбат дии. Ол аата эн ыһыахха хаһан даҕаны ыһыахха тугу ынах бэлиэтин хаһан даҕаны маннык символ үрдүк айыы курдук оҥорон оҥорбоккун диэбитэ. Ол аата мин бу аар баҕахпар дуу, аал маспар дуу туоххана оҕуһу оҕус төбөтүн символ гына киллэримэ диэн үөрэппитин өйдүүбүн. Ол онно Америка эмиэрдээн кэлбитим онтуйбут. Уонна ол онно сылдьаммын бу уруһуйдарын көрөн бараммын бу кини даачатыгар бу мантыытын оҥорбут эбит диэммин дэ бу хибилиин кэлэммин дэ бу кэлэн дьоннортон истэммин дэ оҥостубут эбит диэммин хайдах эрэ эмиэ испэр үөрэ саныыбын урут хаһан эрэ мин манна эмиэ кинини кытта кыттыһан олорон үлэлэспитим, үлэлээбитим диэммин уонна киниттэн наһаа элбэх билиини бултум диэммин эмиэ хайдах эрэ испэр наһаа махтана саныыбын. Яким Дмитриевич Избеков сүрүн таптала үҥкүү этэ. Өссө сэрии иннинэ кини Саха театрын сыанатыгар Марк Жирков муусукатыгар «Чараҥ уонна таба» диэн үҥкүүлэрин туруорбута. Онтон Сылый Кырнаастыр испиктээккэ буойуҥҥа уһуйуу үҥкүүнү айбыта. Кини эр киһи үҥкүүтүгэр ураты хайысханы киллэрэн, норуотугар хаалларбыт сүдү кылаата буолар. Бу үҥкүү Кыталык Арассыыйа үтүөлээх кэлэктиибэ, үҥкүү народнай ансаамбыла күн бүгүнүгэр диэри норуот билиниитин ылбыт бастыҥ репертуарынан буолар. Маны сэргэ Оһуор үҥкүүтэ Кыталык ансаамбыл саамай биллэр, аатырбыт үҥкүүтэ. Бу үҥкүүнү Василий Павлович Винокуров Яким Избеков сүбэһиттээх туруорбута. Кэми кинини булла маннык диэн санаабын. Кини олус наһаа маннык туохтук диэн буолбакка, ата бэйэтэ этэр маннык көстүһүүлэргэ. Мин бу сымала курдук сыстаммын, саха туох баарын барытын оҕо эрдэхпиттэн билбиппин көрбүппүн дьоҥҥо-сэргэҕэ ыччаттарга тириэрдэр сыаллаах-соруктаах. Оннук улахан дириҥ хорутуулаах үлэҕэ мин туохтаабаппын, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэн хаалларыахпын баҕарабын, кинилэр билиэхтэрин баҕарабын диэн кини этэр. 77 сыллаахха улахан юбилей буолла Октябрьская революция. Ол иннинээҕи фестивальга онно дьэ республика барыта мунньустар, ону бараҥҥын көр уонна эһиил биһиэхэ ырытыы оҥоруон диэннэр учууталларым ыыппыттара. Онно кэлэммин фестивальга сылдьан бараммын ити кэргэммин билсибитим, ону кэргэммин кытта билсэ сылдьаммын биирдэ истибитим кулгааҕым уһугуна. Бу Яким Дмитриевич Маандайга тахсыбыт үһү диэн. Ону биһи Төхтүргэ олорор этибит. Ону мин Төхтүргэ туох да транспорт сылдьыбат ол иһин иһин биир дии санааммын манан эдэр киһи хатыы да барыам диэммин арай бириистэҥҥэ ити. билсэ кыыспын атааран баран манан быһа кэлээри гыннаам. Быһа кэлээри гыммытым манна билбэт эбиппин дойдубун. Просто мандай быраана ол көстөр диэн ити бириистэртэн көстөн турар баар. Ол ол турдаҕына мин тиийэбин диибин буолла дьэ ол кыраммын кыайан барыта протока, барыта күөллэр, барыта туох эбит. Киһи мээнэ ылбычча киһи барбат эбит, ону бэйэм мунан тэнэн, онтон тыаҕа таххан баран ыллык буламмын ол ыллыгынан кэлбитим бу манна ровно тиийэн манна оҕонньор баар этэ. Онно көстүбүппүт. Ону эттэҕим дии, дьэ бу мунан тэнэн бу тиийэн кэллим. Ону уола кини эппитэ. Эн олох да мумматаххын мин бэйэм бу дьонтон кистээн сылдьар ыллыкпынан кэлбиккин диэн. Онон символическай курдук, холобур кини искусствоҕа бу тугу эрэ этэ, тугу киллэрэ сатаабытын суолунан онон мин кэлбит курдукпун буоллаа. Онтон онтон дьэ табаарыстаспыппыт. Кини оҕо сылдьан өйүгэр, анаатыгар кыталыктар үҥкүүлэрэ иҥэн хаалбыт. Оҕуһунан бурдук ыһа баран иһэннэр туох да дьиктилээхэй үтүө ырыаны истибитим диир, онтон көрбүтүм кыталыктар көтөн кэлэннэр түспүттэрэ диир уонна дьиктилээхэй үҥкүүнү үҥкүүлээбиттэрэ диир. Ону буола хайда эрэ бу маны дьоҥҥо түһэрбит киһи баар ини диэн холобур кини оннук ханаа хаалбыт эбит оҕо сылдьан. Онтукатын чэ ол мин саныахпар кини туох баар сахаҕа тугу эрэ тириэрдибит киһи диэнин чэбиһигинэн нөҥүө этэ сатаабыт эбит диэн мин билигин толкуйдуубун. Онтон ыла наар мин манна наар кэлэр этим, наар алтыар этэ, онтон аҕыс сыллаахха били аатыран киирэн барбыппыт, ону туохтаабыттара хааска түһэриэххэ наада диэбиттэр, хааска түһэ диэн кэлбиппит диигинэ манна. Хааска түһэ диэн кэлбиппит, онтон Оҕонньор наһаа үөрбүтэ, сөбүлээбитэ. Ону бу тэлгэһэҕэ оҕолору аҕалбыппыттан наһаа үөрбүтэ уонна олох оҕолору наһаа таптыыр этэ. Ол оҕолору кытта манна сыл аайы кэлэр буолбут. Ону өссө ханна эрэ ыраах бараары гынна. Холобур, Англияҕа Михаил Петрович тугунан Девиз компания спонсорствотынан 9 сыллаахха барбыппыт. Ону күһүн манна Тымныы баҕайыта күһүн онно кэлэммит оҕонньор алгыс ылан барбыппыт. Оҕонньор наһаа үөрбүтэ, оҕолорум, ыччаттарым дьэ төрөөбүт искусствоҕытын киэҥ сиргэ таһааран эрэҕит диэн Яким Дивич бэйэтэ этэ үҥкүү туруоруу диэн наһаа уустук дьыала. Андрей Александрович биирдэ наһаа сөпкө эппитэ. Бу саха үҥкүүтэ үҥкүү вообще вообще уопсайынан үҥкүү бу ойуу-бичик дии, оһуор дии. Дьон сэргиир гына маннык дьону хамсатан ойуу-бичик таһаарааһын диэн кини үчүгэй баайтык били улахан искусство киһитэ буолан үчүгэй баайтык быһаарбыта. Ити биирдэ бу кыталык туһунан интервью ылбыттар. Онон буоллаҕына бу оһуор үҥкүүтэ диэн код диэн ити омуктар этэллэр. Дьиҥинэн биһи буотах бу саха норуотун кода диэн. Ону буоллаҕына били сүрэхпитигэр быарбытыгар иҥэрэн хаалбыппытын туох баар уустарбыт сүрэхтэригэр быардарыгар иҥэрэн оҥорбут ойууларын бичиктэрин биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдээһин буоллаа дии. Онно буоллаҕына бэйэҥ да билбэккинэн сүрэххэр сөҥпүт туох эрэ этиилэр туох эрэ санаалар тахан кэлэллэр буоллаа дии. Бу өбүгэн санаата. Ол иһин ону код диэн ааттыыллар ити омуктар. Ону ол иһин ити биһи мин саныахпар бу Устаах Избекаптыын кыттыһан оҥорбут үҥкүүбүт кини үйэлээх. Аҕа сыллаахтан саҕалаан бастаан биэс редакция курдук оҥорбутум мен онтон онтон салгыы баран ити окончательнайа 82 сыллаахха Москваҕа турбута. Түрдүөн аҕыс оҕом күүлээбитэ. Ол ол онно буоллаҕына туох диэн өйдүөхтээхпит? Бу кырдьаҕас уонна эдэр искусство дьонноро бу төбөлөрүн холбоон оҕолуктарын түмүгэр тахсыбыт айымньы диэн өйдүөхтээхпит. Онно хайаларын да оруолун намтатыа даҕаны, үрдэтиэ да суохтаахпыт. Бу икки искусство сыһыаннаах дьоннор төбөлөрүн холбоон оҥорбут үлэлэрэ. Онон ааттанарыгар биһи наар итиирдик ааттыыбыт, Устаах Избеков консультациятынан Василий Винокуров туруоруута диэн. Ол оннук сөпкө ааттаныахтаах. Уонна мин саныахпар бу Устаах Избеков үҥкүүгэ саамай улахан суолтата бу. Боотурга уһуйуу диэн үҥкүү Ити эр киһи үҥкүүтүгэр мин куруук эрэбин ити холобур эр киһи үҥкүүтүгэр бу төттөрү дьаһал баар буолан кини буоллаҕа 36 сыллаахха кэлэн баран Чараҥҥа ити Мария Яковлевна Жорницкая суруйуутугар баар Чараҥҥа уонна Табалар диэн үҥкүүнү туруорбут Саха театрын сценатыгар. Ол Жорницкая кинигэтигэр сурулла сылдьар. Кэлээт да. Ол, ол туруорбут биричиинэтин эмиэ билэбин, кини миэхэ этэр буоллаҕа дии. Мин Луначарскай аатынан институкка үөрэнэ сылдьаммын осетиннары кытта параллельно үөрэнэр этибит. Ол параллельно үөрэнэрбитигэр бу осетиннар бэйэлэрин төрүт үҥкүүлэрин үҥкүүлээн тахаллар этэ диэн. Ону буолла мен саныыр этим на тоҕо биһиэхэ сахаларга итирдик суоҕуй диэн диэ. Ол санаатынан сирдэтэн кэлэн туруорбут буолуохтаах. Ол туруорбутум буоллаҕына кинини мен саныахпар оройго үөрбүттэр быһыылаах эн драма артист эн драманан дьарыктан манна биһи хоҕуруттан балетмейстердери аҕалыахпыт олор буоллаҕына ити дьол стерх киҥин диэн ити классическай балетмейстердэр классическай үҥкүү канонунан туруоран киирэн бараллар. Онон буола биһиги хим диэн норуот үҥкүүтэ баар буолуохтаах буолла. Ол иһин классическай канонтан тэптэрэн оннук туохтарынан дьэ үҥкүү хайдан барар. Ол дьиҥинэн ол Устаах Избеков бастакы эппит этиитин ылынаннар норуот үҥкүүтүн быһыытынан таһааран баран норуот үҥкүүтүттэн бу классикаҕа киирбиттэрэ эбитэ буоллар Быдан билигин биһиги иннибитигэр уктар улахан народнай үҥкүү баайдаах буолуо этибит. Онтон аҕа уона сыллардаахха биирдэ ити би государственнай ансамблбытын дьон-дьон кэнниттэн тэрийэбит. Онон буола холобур ити арыы хойутааһын буолбут диэн токуттум. Ону холобур ол ол онно 36 сыллаахха ситэппэтэҕин биһиэхэ тириэрдибитин отто биһи төһө күүспүт кыайарынан манна оҕондохпут дии. Онон кыталык бу аата Устаах Избековы кытта ыкса эбээстээх уонна уу-хахалыы нүөмэрдэрэ бука барыта Избеков аатын кытта ситимнээхтэр диэн холобур мин этиэхтээхпин. Үс ини-бии Избековтар хас сайын аайы Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кэрэ айылҕалаах Мааччыйа сиригэр Абаҕа диэн көмүс хатырыктааҕынан дэлэй эбэҕэ олорбуттара. Кэлин Иаким, Майя Избековтар Маандайга дьиэ-уот туттан олорбуттара. Манна кэлэн баран баһынан уһанар буолан, уруккуттан ымыы гына сылдьыбыт санаатын итэҕэл сэргэлэрин, аал-луук маһы, ойуун маһын тэлгэһэтигэр туруортаабыта. Саха былыргы олоҕун ымпыктаан-чымпыктаан билэр сир түннүгэ киһини кытта кэпсэтээри театр артыыстара, суруйааччылар, спортсменнар, оскуола оҕолоро, үҥкүүһүттэр, Россияттан, омук дойдуларыттан кытта этнографтар, ыалдьыттар кэлэллэрэ. Онон Ытык Мандай сирэ хас сайын аайы оҕо аймах, дьон-сэргэ саҥатынан туолара. Оттон билигин иһийэн, чуумпуран турдаҕа. Мандай, Мандай чахчы даҕаны Киһи долгуйа тиийэр, алгыс ылар, арыллар, кынаттаах санаалар үөскүүр айыы тайбыт сирэ этэ эбээт. Меня зовут Избекова Майя Якимовна. Я являюсь первой долгожданной внучкой Устах Избекова, Избекова Якима Дмитриевича. Это мой любимый дедушка. Он мне заменил практически отца. И вот э, сейчас я вам покажу, это его игрушка, которую сделал его, смастерил его его отец для него и его братьев. Эта игрушка, э, сколько ей уже, четыре, четвертое поколение, я в четвертом поколении играю. И этой игрушкой играл еще мой сын в пятом поколении. В этой игрушке самая имеется такая особенность, что здесь одно колесо с тех времен, как ее сделали. Здесь мордашку поменяли, и остальные колеса они уже претерпели уже все остальные три поколения. Я в детстве этой игрушкой играла. Я очень любила лошадей. Дедушка меня а, учил любить природу, любить животных. Он учил меня а, как-то а, знать лес, быть в лесу. Мне вот до, до какого-то времени казалось, что в лесу очень безопасно. Он меня учил разговаривать с деревьями, он учил кормить птенчиков, поднимал меня на деревья. Сам я маленькая была, да, мне лет 5, 6, 7 было. И мы кормили листочками птенцов. Ну, как-то меня склонял к природе, и эта особенность в моей жизни очень. помогла, наверное, да, ориентироваться в лесу, да и вообще не только в лесу, может быть, и в жизни. Дедушка был таким творческим человеком, он целыми днями, у нас усадьба Манды есть в Нижнем Бестяхе, возле Нижнего Бестяха за рекой, он постоянно был в деле, он постоянно работал, у него был маскостыр. Он там делал и игрушки, и музыкальные инструменты. У меня дома висит картина, которую он писал 25 лет, и он ее не закончил писать. На картине изображено, как люди пересекаются на лошадях. Там две религии пересекаются. На одной лошади сидит священник, а на второй лошади белый шаман. Я в одной статье вычитала, что он, оказывается, в детстве был учеником белого шамана. В какой-то статье в советских времен старой газеты. Я, конечно, была удивлена. И вот в одно лето я сильно-сильно заболела. Очень сильно вообще. У меня жар, температура. Вообще, я просто лежма, лежу вся мокрая. Я в один момент очухиваюсь. У нас был хоспох такой, домик маленький, ну, якутский балаган, но мы называли хоспох, так там готовили постоянно еду. Я лежу в этом доме, и надо мной дым, и дедушка с бубном стоит надо мной и бубен ударяет. И оказывается, я там пролежала 3 дня. И через 3 дня я выздоровела, у меня болезнь как будто и не было. Ну вот я думаю, вот эти вот навыки его, да, остались, когда он, вот с его детства, когда он был помощником белого шамана. Ну, я так предполагаю, что так. Поэтому я была очень поражена, конечно, что он очень такой разносторонний человек. Вообще, к нам приезжали, каждое лето у нас проводились ыһыахи, ыһыах ансамбля «Кыталык», руководитель Винокуров Василий, вот Кыталык Пасха. Этот был такой грандиозный праздник. Я просыпалась, а во дворе столько народу, все нарядное, все нарядные, танцы, кумыс там, ой, это просто грандиозные праздники. Мы так к этим праздникам привыкли, что сейчас их не хватает, если, ну, честно сказать, ну, как бы. А вот усадьба Манды расцветала в то время, жизнь там кипела, там просто я эти моменты из жизни своей вспоминаю, это просто, уж как уже сказала, очень счастливые моменты в моей жизни. Сейчас, конечно, после смерти дедушки и бабушки там, конечно, упадок, нужно материальное финансирование на восстановление всего. Там очень большой комплекс сэргэ. Первый Аал Луук Мас в Якутии пошел с нашей усадьбы. Он до сих пор, этот Аал Луук Мас, стоит. Дедушка все смастерил своими руками, все сэргэ. И он, конечно, чуть-чуть отличается, чем вот сейчас новый Аал Луук Мастар. Но он очень крепко его сделал, он до сих пор стоит между двумя мирами в среднем мире. И хочет расцветать, я так думаю. Мы по этому поводу хотели бы, ну, в перспективе, чтобы администрация Мегино-Кангаласского улуса нам помогла. Мы уже заявление написали, они нам не отказали, но думаю, что вот будущим летом какая-то помощь будет по восстановлению усадьбы Избекова. Вот. Сама я родилась в городе, училась, как все в то время, в русской школе. Наверное, вы удивляетесь, почему я на русском языке говорю. В якутской школе я почему-то не училась. Школ не было, по-моему, якутских. Выросла, родилась здесь, получила юридическое образование, работаю главным юрисконсультом станции скорой помощи 03. Вот, имею двоих сыновей. У моего дедушки шесть внуков и сейчас шесть правнуков. Самый младший правнук – это мой сын, ему 3 года. И я так думаю, что, ну, он уже играл этой лошадкой. И, наверное, его дети и мои внуки будут играть этой лошадкой. И, надеюсь, колеса больше не поменяются. А моя бабушка была третьей женой у него. Она успела родить ему троих детей. Это мой дядя Яким Якимович Избеков. Через 2 года появилась моя мама Альбина Якимовна Избекова. И через 2 года появился младший их брат Дмитрий Якимович Избеков. Они все сейчас находятся в городе Якутске. Они уже, ну, престарелого возраста. У Якима Якимовича один сын, у моей матери двое детей, я и мой брат, и у Дмитрия Якимовича одна дочь. Моя мама является тоже очень творческим человеком. Она журналист-писатель. У нее имеется 9 книг детективного жанра. Она была несколько раз лауреатом всероссийских премий. «Шить перо». Довольно-таки известный человек и первая женщина, которая в республике начала писать детективы на основе реальных событий. Она очень долго работала с Министерством внутренних дел. В принципе, ее там знают, я скажу. Творческий человек. Дяди мои, они более, они технические люди. Старший дядя, он в технике, связан с транспортом, а младший дядя, он связан с деревом. Вот у него и оба дяди очень прекрасно рисуют. Я не знаю, почему они не стали художниками или почему-то не получили образование художественное, но они очень от природы талантливо рисуют. Это просто, просто я поражаюсь, как можно вот так вот на бумаге изложить реальность. Ну, как дедушка, да, дедушкины гены. Саха ССР үтүөлээх артыыһа, норуот үҥкүүтүн туруорааччы, саха фольклорун билээччи, этнограф, саха доҕуһуоллуур тэриллэрин сөргүтээччи, прозаик, драматург, айылҕаттан худуоһунньук Яким Дмитриевич Избеков, Уустаах Избеков бар дьонун сүрэҕэр өрүү тыыннаах буоллун, кини таптаан олохсуйбут дьикти кэрэ айылҕалаах Маандайа, өбүгэттэн кэлбит итэҕэл сэргэлэрдээх аал-лук мастаах сайылыга сөргүтүллэн, дьону-сэргэни угуйа, тарда туруон баҕарабын. Үйэҕэ биирдэ төрүүр норуоппут биир көһөҥө көмүс кэриэтэ ытык киһитэ Уустаах Избеков аата-суола ааттана турдун.